Lítum núna aðeins yfir hluti sem að notar og eru svona í þessum kjarnahökkum sem við svona kannski oftast erum ekkert að nota beint en eru samt notaðir af öðrum forritum sem við munum nota. Og þá er þetta atburðir, straumar og svo net. En í Node, alveg eins og í vefnum, þá byggir rosalega margt á atburðum, svona events. Og það er það að við gerum eitthvað og það gerist ekki strax, það gerist eftir einhver tíma og þá verður einhver event sem við bregðumst við og keyrum einhvern kóða. Og hérna er í raun events í Node documentationinu. Þá er það aðalega þessi hérna class event emitter. Og allir hlutir sem gefa frá sér einhvern svona event í Node eru sem sagt event emitters. Þeir erfa frá event emitters klassunum. Og þegar við notum einhvern hlut sem er event emitter, þá skráum við okkur við það að vera að fylgjast með þessum eventum með on falli. Og þetta er þá svipað eins og þegar við segjum að event-listen er í Vavra, að þegar það er ýtt á hann að takka, þá ætla ég að keyra einhvern JavaScript-kóða og breyta ykkur á vefnum. Þegar það er búið að lesa þessa skrá, þá ætla ég að taka gögnum og gera eitthvað við þau. Þannig að þetta er svona svipað, þessi event-based forritun. Þannig að þá getum við búið til einhvern emitter. Þannig að þessi emitter hérna sem við erum að njúa, hann er event emitter og emitter on og einhvern event, þá ætlum við að keyra einhvern kóða. Og þannig getum við strengt saman forrit. Og nú ætlum við að prófa hérna nýtt sem krakkarnir segja að sé alveg frábært inn í Visual Studio Code. Þannig að þið hingrið hérna aðeins. Þá erum við hérna Node, get og event emitter hérna. Dröfum þetta svona Integrated Terminal. Nú er bara verst hvað þetta er afskaplega lítil upplausn á þessum skjá. Ok. Dæmi, fyrirlestrar, Node. Ok, þannig að núna erum við með hérna require events sem event emitter. Þannig að við sækjum þennan pakka. Við ætlum að búa okkur okkar eigin event emitter sem gerir eitthvað. Já, þetta er sem sagt core pakki í Node. Þá getum við notað okkur það hérna að við notum okkur ES 2015 syntax. Þannig að við notum í raun búin til klassa sem er þá í raun, þetta er syntactic sugar yfir það að búa til function sem er síðan með prototypu á prototypu föllin. En við þurfum ekki að gera pulse og svo pulse.prototype.start. Þetta skrifum við bara class, extends, það erfir rétta prototypu og gerum hérna start sem bara fall. Þannig að þetta verður í raun til sem pulse.prototype.start en bara miklu meira næði syntax. Þannig að við ætlum að búa til einhvern pulse sem að sendi frá sér sem einhver pulse á einhverjum ákveðnum tímapunkti. Og það er þá þetta hérna. Við segjum pulse, this emit pulse. Þannig að það er í raun, það emittar þessum event. Þannig að einhver sem að subscriber á þennan pulse event á þessum gaur hjá okkur, hann mun í raun fá eventin þegar þetta pulsar. Síðan ætlum við að segja við erum eitthvað start og start tekur við einhverju breyti hérna sem heitir n og það býr til interval sem keyrir á n millisekundafresti og á þegar þessar n millisekundar eru liðnar þá keyrir það pulse. Og hérna notfærum við okkur þetta að við þurfum að kalla í this.pulse. Ef þið munið eftir this, þá er það fickle beast. Það er alltaf eitthvað mismunandi hvernig það er boundað. Og ef við notum fatt arrow hér, þá rebindar það ekki kontekstið sem að þessi kóði mun vera keyrður í. Þannig að hann mun keyra í sama konteksti og þessi hér kóði er að keyra í. Þannig að hann mun í raun keyra og this mun vera bindað í actual this sem við viljum sem er í raun þessi klassi. Ef við gerum þetta ekki svona og gerum svona, þá mun í raun set interval keyra eftir þessar n millisekundur, þá mun það keyra þennan kóða og það mun segja this
this ekki bændað, þannig að this verður process og segir, hey, a process átt to pulse fall, segir nei, þá fáið villu. Nánar tiltekið. This emit is not a function. Já, við köllum í pulse, sorry, þetta keyrir, að þetta hérna mun ekki vera bændað við hann hérna. Þannig ef við breytum þessu svona, keyrum þetta, þá fáum við núna pulse, pulse, pulse. Þannig að það út af því að hérna niðri í raun kóði sem notar þetta pulse og segir, býr til ykkur tellera, segir svo bara on pulse, keyrir hérna, hækkar telleran, loggar og stoppar þegar við erum komin upp í 3. Og svo segir við pulse start og þá er raun keyrir þetta. Þannig getum við raun slitið í sundur það þegar eitthvað gerist í þessum klasa þarna, í það að eitthvað annað gerist hjá okkur. Það er að segja að við getum sendt þessi föll á milli sem verður svo kraftmikið. Við þurfum ekki að vera með í raun útfærsluna þetta er svona observer pattern. Ok, þetta er eitthvað sem við munum ekki nota beint, við munum ekki vera búið til svona event-emitter neitt, en við munum nota margar hluti sem nota það. Ok, síðan það straumar, eða streams, sem eru abstract interface sem við notum til að eiga við streymandi gögn í Node. Og það eru margir straumar. Straumar er þá einhver gögn sem að koma inn í forritið okkar. Og þau geta verið að koma frá því að við erum að lesa upp einhverja skrá, við erum að taka við einhverju requesti, einhverju HTTP requesti frá einhverjum, eða þá við erum að skrifa í einhvern straum, við erum að skrifa í HTTP responsið, eða við erum að skrifa í standard out, sem erum bara að skrifa út úr forritinu okkar. Og það eru notaðir svona straumar sem þýðir það að í staðinn fyrir það að já, þeir geta verið lesanlegir, skrifanlegir eða bæði. Við getum lesið bara úr straum eða lesið og skrifað í hann eða lesið og skrifað í hann. Þetta er svona duplex straumar. Þannig að við getum verið bæði að lesa eitthvað og skrifa tilbaka. Þannig að svona þegar við erum að vinna með svona networking dot, svona full duplex. Og þetta leyfir okkur það að nota strauma og við fáum hraðar aðgang að gögnunum. Þegar við þurfum ekki að bíða eftir því að þau öll séu sótt. Þannig að ef við ætlum að lesa einhverja stóra skrá á disk sem er þá non-trivial stór, hún er kannski 10 GB, þá þurfum við ekki í fyrsta lagi að vera með nógu mikið minni í tölun okkar, 10 GB til þess að geta lesa þetta skrána í minni, til þess að geta bara gert eitthvað við hana. Heldur getum við streymt henni inn, þannig að við fáum bara eitthvað ákveðin chunk af henni í einu, við fáum kannski 1024 KB í einu og þannig lesum við okkur í gegnum skjalið. Og þá getum við byrjað strax að lesa hana. Meira relevant, ef við værum ekki með streaming, svona, þá myndi það virka bara eins og við værum að reyna að streyma einhver vídeo á netinu og áður en við getum byrjað að horfa á eitthvað þátt á Netflix, þá þurftum við að downloada öllum þættinum í þeim gæðum sem við ætlum að horfa á hann í. Það myndi enginn nenna því. Þannig að við fáum í raun straum, það er einhverjir content þjónar út allan heim frá Netflix sem eru með efni sem við erum að sækja og við fáum í raun bara litla chunka í einu fyrir það sem við þurfum að vera, það sem er að fara að gerast næst. Og svo náttúrulega lendum við í því að buffering sem er þá í raun að það vera að þeir straumar vinna ekki þannig að það sé bara 1 byte í einu sem er að fara á milli, heldur er það alltaf einhver fjöldi sem að útfærsla straumana notar, þannig að það er safnað upp í eitthvað, 1024 byte, 1 megabyte, 10 megabyte eitthvað. Við erum alltaf að bíða eftir því, við erum að fá chunkið til þess að geta spila það, en svo ef það kemur ekki annað chunk, þá fáum við þetta hérna buffering. Og þannig að ef þið hafið einhvern tímann hort á vídeo á netinu og buffering er það leiðilegast í heimi. Og ég vann í fyrirtæki sem var að gera svona og þetta er flókið stöf og fólk verður alveg brjálað þegar hlutir fara að buffera mikið. En allavega, straumar eru þetta, að taka stóra hluti eða hluti sem við vitum ekki hvað eru stórir og taka þá inn í chunkum. Ok, þannig ef við skoðum dæmi. Þá erum við með hérna file system stream og þá er þetta hérna, við tökum fs aftur sem er kjarnapakki og við búum til read stream, óháð því sem við gerðum senast, þá sögðum við í raun lestu bara skjalið
og þegar þú ert búin að lesa allt skjalið, láttu mig þá fá innihald þess. En ef við myndum gera það við 10 GB eða 100 GB skrá, þá náttúrulega myndum við lenda í vandræðum. Það myndi taka ógeðslega tíma eða við myndum bara reyna út að klára minnið. En með því að búa til svona read stream, þá getum við í raun sagt, ég vil lesa þessa skrá en ég vil lesa hana í straum. Þannig ég vil fá bara eitthvað ákveðið mikið af henni. Og þá segjum við hérna, þegar við erum búin að búa til hennar read stream, on data, þannig að read stream event emitter, sem emitter event í hvert skipti sem búið að lesa eitt svona chunk og þá fáum við gögnin. Þannig að þá segjum við on data, sem það að þessi búið að lesa eitthvað ákveðið mikið af gögnum. Þá fáum við þau gögn, kallum það chunk hérna, og hérna til dæmis bara pushum við í eitthvað chunks array, þar sem við myndum vilja gera eitthvað við þetta, en við gætum líka unnið úr þessum gögnum jafnóðum og hentum síðan bara úr minni. Þannig að við gætum í raun, ég hef til dæmis unnið verkefni þar sem að lesa inn einhver risastórar XML-skrár og það virkaði ekki að gera það í minni, af því það bara tók alltaf langa tíma. En lögðu fyrir að streama, þú getur fundið svona XML read, streaming reader, þá getur þú gert það og þá getur þú streymt inn XML-skjali, munið XML eins og HTML, það svona byggt á elementum og þá sú útfærsla, hún les bara á milli, alltaf þegar hún búin að sjá, hérna opnast eitthvað element og þá lokast eitthvað element, þá færðu event sem segir hérna, hei, það búið að lesa þetta element, þú getur gert eitthvað á elementið, hendi og haldið áfram. Síðan höfum við hérna annan event sem emittað, sem í raun close event sem segir þá bara eitthvað, það búið að lesa allt skjalið. Og þá í raun vitum við það og þá getum við gert eitthvað við gögnin eða bara hætt keyslun okkar. Og ef við núna lesum þetta data.txt skjal hérna, sem í raun bara ekkert, þá verður þetta mjög aumt að því leyti að við fáum bara got chunk file read. En ef við prófum opnum eitthvað resistort hérna, tökum bara fyrirlesturinn frá því fyrsta fyrirlesturinn, setjum hann hérna inn. Nú kópið hann, tók tíma, heitir þetta .mov, kallum þetta bara a.mov. Núna ætlum við að lesa þetta skjal. Þannig að þá breytum við hérna. Þannig að þá við núna, hún var að lesa þetta alveg í góða sekundu. Af því þetta náttúrulega einhver 700 megabæt. Þannig að þarna hefðu við getað tekið þetta til dæmis og svona video encoding þjónustu gera þetta. Þau streyma í raun vídeón í gegn og að transkóða því leið að að fara í gegn. En svona getur við nota Node til þess að gera svona vinnu á stórum gögnum. Já, ef við gerum eitthvað svona eins og við setjum þetta í eitthvað array, þá mun það fara yfir á JavaScript heapin sem en það hægt að gera svona trikk, það svona aðeins meira, en þá hægt að gera eitthvað þannig að þetta sé bara garbage collecta og þetta sé ekki þvælast fyrir okkur. Ef þú vísar ekki í, ef þú til dæmis eyðir þessu úr object sem þú nota eitthvað svona, þá garbage collectorinn í Node mun pikkað upp á einhverju tímapunkti. Já, þú ferð og opnar strax aftur, eða, já. Já, það gæti verið til dæmis, það eru ýmsar leiðir sem hægt að nota. Það er hægt að nota local storage bara í vafranum til þess að geyma upp að einhverju ákveðnu vissu marki. Það er hægt að geyma bara, það bara kassað, ef þú setur bara rétta HTTP hausa á þessa chunka sem að koma í straumnum, þá getur vafriðinn kassað á. Og þú veist, það eru ýmis trikk sem eru notuð til þess að koma í veg fyrir til þess að gera upplifunina sem besta þegar þú veist að síka fram og tilbaka. En þetta svona allt bara, það var stórt fyrirtæki sem byrjaði í Node, var að nota Node nákvæmlega til þess að vinna með risastór vídeó, búið til vefþjónustu. Þannig að þú gast farið inn, sett inn vídeóið þitt og breytt MOV skrániðinni í eitthvað annað, yfir í MP4 skrá eða eitthvað. Og gert það svona með programmatic interface, þannig að þú gast gert það fyrir
risastór kvikmyndaskjöl. Já, þannig að við förum í FS read stream að readable streams, þá eru raun readable streams eru með event close, event data, þá chunk getur verið buffer, string eða any, þannig að og hér er raun meiri documentation, þannig að það getur verið error, þú ert að lesa eitthvað skjal og það gerist eitthvað, þú ert að lesa eitthvað af networkinu og allt í einu missir netið, þá færðu þau þetta. Þannig að það er þetta í raun documentationu hérna kemur okkur áfram þegar við erum að vinna með svona. Ok, og síðan höfum við líka net, svona kjarnaeiningu frekar skrítið, en þá getum við notað til að búa bara til TCP streyma. HTTP fer yfir TCP IP, en þannig að við getum notað í raun TCP, búið til TCP streyma til að búa til svona meira low level hérna eitthvað networking dot. Við erum ekkert að fara að gera neitt í þessu, en þetta er svona áhugavert og þetta er ekkert flókið, af því að þetta er bara JavaScript og við getum verið að nota JavaScript til þess að geta gert svona forritun sem að fyrir ekkert það mörgum árum síðan þurfti bara að vera eitthvað að gera í C eða eitthvað svona. Þannig hérna getum við sagt net, require net, server, create server, on connection, þannig að ef einhver tengist við serverinn okkar, þá gerum við eitthvað. Ok, þannig að ef við fiktum aðeins með TCP hérna, hérna þá er búið til lítinn TCP server og við erum með fylki hérna client, einhver tellera og ef við fáum connection þá ætlum við að segja að tengdist ykkur serverunum okkar, við ætlum að hækka í, við ætlum að gefa viðkomandi hérna octathorpe í, þannig að þú ert bara client nummer 1, 2, 3, 4 og síðan ætlum við að geyma það hérna í þessum client fylki okkar og svo ætlum við að skrifa til clientsins, hello client og síðan alltaf þegar clientin skrifar eitthvað til okkar af því að hann er að opna TCP ströym og hann er opinn, þannig að við getum skrifað eitthvað í ströyminn og ströyminn er bara opinn þannig að hann er lokað, þá getum við skrifað eitthvað texta eitthvað og þá fer það yfir til serversins, þá erum við hérna að segja að þegar clientin, af því að clientin er ströymur, þegar hann sendur okkur data, þá ætlum við að taka alla clientina í fylkinu okkar, forritsa í gegnum þá skrifa út nafn þessa clients í raun, af því að við sjáum að þetta er function hérna. Refactor hérna. Svona. Þannig að það segir hérna clientin, tvípunktur, það sem að skrifaði. Og svo ef við fáum close, sem er það að ég loka þessu sem einhver client, þá ætlum við að logga út hérna client left. Síðan segjum við hérna server listen, segir hérna bara kveiktu á þessum vefþjón og þá fer þessi vefþjónn á event loopuna og í raun við mun hlusta þangað til við munum hætta því að það fer í raun bara ganga einhver timer, eitthvað þannig inn í þessu sem segir bara eitthvað any client og í raun leið og kemur síðan connection þá keyrir eitthvað hjá okkur. Þannig að þetta mun keyra að eilífu eða þangað til við hættum. Þannig að nú gerum við hérna TCP og þetta bara keyrir. Nú ætlum ég að skipta hérna, gera nýtt og TCP getum við búið til með hérna telnet, stakkum það aðeins, localhost, af því að við bundum þetta bara serverinn á localhost á porti 9000. Ok, þannig að þú opnaðist, trying, hérna, hi there, client 1, þannig að þá erum við komin með þetta og við sjáum hérna serverinn segir client 1 connected, svo gerum við hérna annan, telnet, localhost 9000, telnet, hi there client 2, þá getum við farið að chatta við sjálf okkur hérna. Halló, hvað segiru? Allt fínt. Þannig að við erum komið með eitthvað svona einfaldan TCP chat client í 20 línum af JavaScript sem er mjög næs og það er að gera, þetta er ekki langt í burtu að gera eitthvað svona. Þannig að þið getið implementað yrkið í kvöld. En síðan að lokum er HTTP sem er bara eins og þessi net, byggir á honum.
þá fáum við HTTP sem leyfir okkur að búa þá til HTTP-þjón. Og þessi HTTP-eining er mjög yfirgripsmikil, hún styður mjög stóran part af HTTP-staðlinum og strauma í samskiptum. Af því að HTTP-staðli segir hérna, þegar það er verið að vinna með gögn, þegar við til dæmis opnum eitthvað form og við postum einhverju, þá erum við ekki að senda allt skjalið inn, við erum í rauninni að nota strauma. Við skrifum hérna, ef við ætlum að upplota 500 megabæta skjal í eitthvað vef, þá eru við sendur hérna 1 megabæt, 1 megabæt, 1 megabæt og þá tekur þjónninn við því og tekur 1 megabæt og þá getum við gert eitthvað við því. Þannig að það er stuðningur við það og hérna er raun grein á Node.js sem heitir Anatomy of an HTTP Transaction sem fer bara yfir það hvernig við getum búið til svona vefþjón til þess að gera svona. En ef við aðeins flýtum fyrir þessu, þá er þetta í raun að búa til einfaldan vefþjón. Þannig að við segjum HTTP, hostname og port, hostname hérna 127.0.0.1 er localhost, það er líka 0.0.0.0, það getur líka verið eitthvað annað eftir því hvernig networkið okkur er stilt, en localhost eða 127.0.0.1 ætti alltaf að virka á porti 3000. Við notum port sem eru með tölu sem er yfir 1028 af því að port 1 til 1028 eru frátekin af stýrikerfinu en við megum í raun opna TCP-tengingar frá tölvunni okkar á porti 1029 og uppúr. 3000, 5000, 8000, 8080, þetta er allt svona sem er oft notað. Við notum 3000 hér. Svo segjum við hérna HTTP create server. Þetta er event emitter sem emittar eventum þegar einhver býr til request til okkar. Þannig hérna er í raun request það að við erum að fá HTTP request og við ætlum að bregðast við henni. Og þá fáum við hérna request og response. Og requestið er það HTTP requestið og response er HTTP responsið og við getum gert eitthvað hérna eins og sagt response status code 200 set header content type text plain response end þá er í raun skrifað í strauminn og honum lokað þá veit klientinn að hann sé komið með öll gögnin og svo getum við sagt hérna server listen sem í raun kveikir á vefþjónunum eins og hitt í hinu dæminu þannig að þá fáum við hérna aðeins stærra dæmi en hitt við getum svo sem líka keyrt þetta hvað var ekki með þetta? Jú, þetta er hérna með þessu slöknum þessu Node HTTP og þá getum við opnað hérna localhost 3000 og við fáum hello world sem er í raun hérna request, status code 200 set header, represent hello world og við getum sagt eitthvað hérna 500 svo þurfum við að restarta servernum þegar serverinn var keyrður á stað með kóðunum sem var á þeim tímapunkti sem við störtuðum honum alveg það sama nema ef við förum inn í network þá sjáum við að statuskóðun er 500 internal server error þannig getum við átt við og breytt þessu ok ef við tökum aðeins svona og hugsum ok þetta er ekki það flókið við getum alveg bara búið til einhvern vefþjón sem gerir eitthvað hérna þannig að við ætlum að búa til vefþjón sem að hérna er eitthvað HTML sem við erum með bara HTML eins og við þekkjum það eitthvað CSS ekkert af því og vefþjónninn okkar ætlar í raun að servera þessu upp þannig að þá segjum við hérna við þurfum HTTP FS til þess að geta lesið skjölin util, við ætlum að nota hérna read file async eins og við gerðum í senstu tíma path til þess að vinna með bara slóðir svo ætlum við að starta hér hérna hjálpafall sem að tekur inn í raun extension á skjali CSS eða HTML og skilar réttri content típu þannig að browserinn túlki það rétt hann viti hvort hann sé að fá tilbaka HTML eða CSS við erum með eitthvað template hérna sem er í raun bara strengur, skiljum bara stórum streng sem er í raun eitthvað template og við notum þessar template strings í ES 2015 til þess að geta sett inn hérna þessar breytur title
og body. Þannig að hérna getum við sett inn dýnamískt inn í einhvern streng sem við erum með, einhver gögn sem við ætlum að birta. Síðan hérna serverinn okkar. Hann í þessum einhverjum 40-30 línum að kóða og það sem hann gerir í raun hérna bara eins og við vorum að gera það. Hann tekur við requesti, hann tekur urlið úr requestinu sem þá partur af því sem að request á sem eigandi og hann athugar hvað extensionið á urlinu og lowercase það. Þá veitum við ef við erum að biðja CSS eða HTML-skjal eða eitthvað. Við ætlum að reyna í fyrstu að lesa þetta skjal og servera því út. Þá segir við bara file, path base name, þá fáum við eitthvað. Þá fáum við about.html eða style.css. Við ætlum að reyna að lesa gögnin úr því og við ætlum síðan að skrifa í responsið write head sem hjálparfall sem leyfir okkur að skrifa bæði statuskóðan og headera í einu. Og þá ætlum við að nota þetta hjálparfallan til að segja hvort þetta sé HTML eða CSS skjal. Og síðan ætlum við að returna hérna response end content. Þannig þá ætlum við að lesa þetta upp, sjá þetta HTML eða CSS, senda áfram með 200 staðskoða. Og við setjum þetta allt í try-catch af því að það nú aðalega út af því að þetta hérna geti klikkað. Ef ég byrð bara með eitthvað foo.html og það ekki til að disk, þá fæ ég bara skráir ekki til villu. Þannig að þá gerum við ekki neitt, lokum þetta út og höldum bara áfram. Annars ætlum við að segja content type set header content type text.html og 200 og síðan ætlum við að athuga hvert urlið sem við erum að koma inn á. Það slash, það verið að biðja bara rótin á vefnum okkar. Þá ætlum við að skrifa í responsið templateið okkar sem hérna með fyrstu breytunni sem title sem forsíða og öðrum sem HTML strengnum halló heimur. Annars ef það clock þá ætlum við að gera það saman við ætlum að lesa bara hver klukka núna og skrifa það út og annars ætlum við að segja bara 404 fannst ekki af því að við erum ekki með neitt. Hvorki skrá á disk eða einhverja meðhöndlun í okkar kóða. Þannig að þá getum við keyrt serverinn hérna og þá startar hann upp eins og þá fáum við upp þetta HTML sem við skrifum í langa stóra streng hér og hann vísar í CSS og CSS hér þannig að CSS var lesið í gegnum fyrstu virknum hjá okkur þannig að við opnum hérna, þetta virkar en ef við gerum CSSX þá fáum við bara eitthvað 404 fannst ekki style CSSX fannst ekki og saman hvað við skrifum hérna sem ekki eitthvað af þessu sem við vorum búin að gera það virkar ekki neitt og við skrifum alltaf bara fannst ekki sem nota bene öryggishóla þegar við komum fyrir nánar út í þess hérna en ok, hérna erum við með about.html sem í raun ekki að búa til úr strengnum okkar heldur við að lesa þetta úr þessari skjali sem við vorum með hérna og það birtist bara hér nákvæmlega eins og það hér og síðan höfum við að lokum hennan þessa dýnamíska rátana sem klukkan svo bara UTC af klukkunni þannig að núna þegar ég refresha þá hún að uppfærast og við sjáum það ekkert jáskot að keyra þetta bara vefþjóðin að skila okkur þessu í hvert skipti þannig að við komin með eitthvað bakenda sem að skila okkur gögnum sem við getum núna farið að forrita inn í þannig að núna getum við tekið við á framöndanum og gert eitthvað svona framöndamatrík eins og við kunnum aðeins eða við getum haldið áfram og gert eitthvað svona bara bakenda þannig að request þarna sem við fáum inn lesanlegur straumur gefa okkur aðgangum að requestinu method, url, headers ef við erum að fara að nota post þá þurfum við að lesa úr straum og þá það aftur bara request on data chunk responsið okkar síðan þessi skrifanlegi straumur sem við getum skrifað í og hérna þurfum við að passa okkur á því að við munum hvernig HTTP uppsett við munum taka aftur á mánudaginn
fara þessi HTTP er að það byrjar á headerum og síðan kemur new line, ein tóm lína og síðan kemur svarið. Þannig að ef við erum búin að skrifa eitthvað svar og ætlum síðan að breyta header, þá virkar það ekki, því þá brjótum við HTTP-staðalinn og enginn kann gera það sem við erum að biðja um. Þannig að við þurfum alltaf að vera búin að skrifa alla headera og setja status code áður en við þurfum að skrifa svarið okkar. Þannig að þá getum við búið til okkar eigin vefþjón. Afskaplega skemmtilegt. Tökum 10 mínútna break áður en við förum í Express.